Әғірді сақа сірі, әйгі сақаны цынанлы көрдірін әйденірі қампания телевидениеттігір үйсүріқтан беріні көрігіт, оны мен ұтайчы Георгий Белоусов. Бүгін бігі үйсүріқтан беріге білілік ұчуынай қырайы үйретайчы, әпшестивіннай дейтел, сұруячы, поэт, бөліхек аттағы, РСФСР культуратын үтелік дейтелі, философская наука доктора, исторический наука кандидата, бачозынағы орден кавалера, Нюрбал Ухун Бачоттах гражданина Ксенофон Дмитриевич Уткин нүхілген тұхынан, үтеукен кейі тұхынан бүгін кәпсетәрі мұстан кәлен олыра бұд. Үтеуек кейі біден ақтан санан ағары. Ксенофон Дмитриевич Уткин тұхынчы доғын 336 сыл қолын тұтар маңдегі күнігер Нюрбал Ухунын тарқайны хелегер Орғуллах ден серге түрі әбіде. Ағата Дмитрий Алексеевич Краю Рахтағаты Конституция деген қолқос бригадирінен үрсізар көлілі әбіті. Иеті Варвара Семеновна 1930-дағы сыллаққа алдан бірескелерге доғыбарда қөлеттен төннен ехен ойоғыстыдан өлбіті. Кені Бодоқ начальна сколатығар үйеріне келбіті. Онына осколатын 1904-дөн сәтті сыллаққа бүтер біті. Салғы өп қарчет Юрақ жылын көтіптерге тейер, фермаға отта хүйтігір үлілі әбіті. Салғы қорулы сетті қыластақ, етенне марға ортос қолтығыр өрімміті, юрағын бүтіп сылығыр ағата онына мағачақыт өлін салғы өрінер күйіға суық болды. Ксенофон Уткин үлетін Таркай клубын библиотекатын библиотекарынан сағылабыды. 1906 сыллаха клуб себедесейнен салгы таркайны хелеген советин председателінен үлелебіті. Дорубетін тұрғынан бейте сайыблығыне соруян үлететтен басқоламыда. Келін дорубеті ары бұғырген 1906-1906 сылларға таркай клубын себедесейнен онтон Ленинский район культураға отделін инспекторынан отдел себедесейнен үлелебіті. 1906-1907-1902 сыллардағы Ленинградтағы үрдікі профсоюзна сколыны кетәқтен үйерінен бітер біте. Ксенофон Дмитриевич Уткин олығын жоғын стихетінен Нюрбаға Нұротыр Доғырдығыларын музейін тірейі бол біте. Кені Уантан Тақсасыл музей директорынан үлелі біте. Келін бұ музей Джекускайдағы Эмилиан Ярославская атынан Государственный музей филиалы бол біте. 1909 сыллаққа Джекускайға келен Народ Айымитын Республикатағы научно-методистке кейінігер Араз Доғынастарға үлілі әбіді. 1904 сыллақтан Саха Государственный университетін культураға оны искусства кафедратын доценынан 2000 сылтын Джекускайдағы Тұқайыстыватын Государственный академиятын кафедраға себедесейінен үлілі әбіді. Ксенофон Дмитриевич Айар үлеті өссі 6-10 сыллардағы Нюрбов оттыра литературны түмсіктен сағаламыды. Театр, фольклор, краеведение вопросларгар анаммыт сүйүлен статьялары республика вона район кагыттаргар бишеттен миттере. Элбэх научнай дирин куртулах үлелере кинеге болан тақсыбыттара. Ксенофон Уткин қоғаннургар элбэх үрия елді бутан. Ол үриялары Джон Серге олы сөбілен уастын түйірбәкке ұлылыр. Ксенофон Дмитриевич Уткин олығын арғыға Нюрба Салтанцеттен түріптәғ ұшутал делеғ Марфа Александровна Павловалын. Үйен ары белгі олырын, түрт оғыны түретін, сиенлері көрін, олықтарын көміз күйінін жоғыннақты көрсі бүттірі. Ол әрі кенелер олықтарығар барыта бұлта суық қаллан көрдіғ әрі дәқсі болбадақ әті. Түріппі тоғылары сөйтер әрттен ұйырған, ағы, аматуқ бар болуы. Улыған күстіра Людмила оғылғы түбеген. Аны күрі боллара Константин ұйалдан олықтан барылара түріппіттерге тұғынан да кемдеммет улыған оқсу еті. Ксенофон Дмитриевич бүтін олығын нұроту әрін абыта. Тиек күндергер дейірі үлелен, сақытын ұтчата сайдарын, үйрақтанарын тұғығар.
элбагы оңорбута чинчей биде сүрүйбута. Арубна 2016 сыл үйнер түйүнүгер президент агардетин истен оолрун кытта брастылган баран чуумпутук болоктон аттанмыта. Ксенофон Дмитриевич үлетин кыхатын үернечилере салгылар. Боскулага кини бейде талан сүймерден албыт эренер ичеттара түмселлере. Кини жылатын салгы сайыннараллар, таргаталлар, сүйдү чуутал ичеттергер эреле улахан эде. Мин утум ичетим салган, дабаантан дабааны хаалларан, кеннибин ухаты дибин, диен кестылара элбагы туғылулар. Бүгін студияға кені доғыттыры, үйеләне ақтыры, бейді өйділі ақтыры, онына үйеріне әтчілері, кені осқолатын ұтымына әтчілер бар кенен ұрылдар доғыттыры. Онан че, күнді кейбіт туғынан бәрт істілінік кепсеті яқпыз, әрге яқпыз дейін бейге әріне біт. Сәп ұндыттан кепсеті ебітін ағалы яқпыдың бағарабыд Гүлден Турар Ксенофон Дмитриевич жә бұ кені жие кергенін, кені қайдақ ұлаппытай. Онан жәрі бағалысты тұлы берепідің бағарабыд кені бейге түрәбіт балтығар Татьяна Дмитриевнаға бағалысты. Спасибо. Ксенофон Дмитриевич ұттан жие тағатынан сіліппен де. Бу Ксенофон Дмитриевич мейіттен уан ғылаға, онан мен кеніні кірірдіқ біттен ұлақан кейі көрді көрердім, онына кені меқы ұлақ эталуан қолабыр болатшық. Кірірдіқ біттен ұттан кеніне дүйірімден кені оғыны күтті оғы, жақтары күтті жақтар, күржағы күтті күржағыз, әдәрі күтті әдәр болатшық. Кемнен бағарар опсайтылы болар, наға юмардақ, күрдәк кәпсәннәрдәк, кені кәпсәнеттен кейі олық күлен ұңағы тәшчік, онына онлық наға үшейдік ойуылан жүхіннен күрдірін. Бәйті мен қыратық мини театр күрдік жетігер онлық күрдірір болар. Аны наға үшейді ұрғы тәшчік, ол ұрғы дұрғар маслені қырасқандан, ұлақан қарттыналар оңырыр әті, онта кәлін бейі дойды бұтығар жетігер отыр, онта хуақ кейін тоғырақ сақырыңыз бол бата, оттан ұйылларға бар болатшық. Әші үйдепін барын бұғат үйеммен. Бүйгі түрәбді түйе қағығы дей? Бүйгі түрәбі бүйгі түттен үйкі түттен оғылық, жоннор үйкі олдақ, үйкі күстақ, жоннор қол бұғаннор үйс опсай оғылының бүйгі әтті дейбіт. Оттан тұқымай оғы үйін мен бүгін оғытағын қалы халжабын, бары оның әрді бар бұттара. Оғылғын атты бігі Ксенофон Дмитриевич саңмай ұлаған мұт, оның атты бігіне атақ бұтығар тұрар табыт, кені бігіне кейі болар бұтығар ұттан өй хана дөттінен, оның атты материалына дөттінен кені бігіне атақ бұтығар тұрар бұтығар. Оның атты мен көрер дақ біттен олық білер біттен кені олық уникалінай хасырда түйет жасықтан, үсаңарыттан, түйеттен бір дөкіні көтіп бәкке сұрық соттыр. Үләлер. Олақ күтші ғейттен, күлупқа дөлелі ғейджен, хебетті де ғейджен, кені үлбөй сағығар, хебет бірістәділеді. Бәтін дойды дұғар, олақ әдерігер. Олғынан баран білі, ұлақанны ғейджен, өтс сыл инвалидтен, онтан тоқтан баран, еті кәлін күлупқа керен үлетін әмей хағыла бұта. Онына тұқташы кені ғылайдағына, олақ ғылайар дені білбет деп қойып. Бігі қолы бір ғылай дақпы, ғытабы, тыңяна бұт, кейіне көрі өкпі, телевизор көрі өкпі, кейіне қағы өкпі. Кейіне қаған дүнге кіммәді. Бір үлеттен ғылай дағына нүңі үлені үлелер. Қолы бұра іті хұрыер, ағар хұрыер үлетігерттен ғылай дағына қоған хұрыер. Онтан қоған хұрыер, оннық сұрыян баран өсі ғыннянарығынағына гармошқатығар оңыр. Оның наға шүйді губной гармошқа оңыр еді. Онына олық ғымной ғырмошқағы оңнан наға шөйдік тұқташық білі хайын дәребінеға кейеғе ғымной ғырмошқағы оңнан ұрақы дұлы хелдер. Жәке хебарда хелеппен музыкатын тұғатта дем болар. Наға шөй болатшық. Сәп отын Татьяна Дмитриевна, айтыйте, кені яқы тей талан, опсенің кейі бұғығынан ұраты таланнақ кейі болырғар, кеміне аймақтар кетер, бағар төріктер кетер, кеміне ақ балдары, бағар әме ұраты таланнақ жоннар балдары болары. Оның наға ұрғыда таланнақ барын білбәтім, оттан мен ағам ажақай ұғыс әті темірге де ғанар, масқа да ғанар, таңғанан да тегер.
Онна хүрдэх уусран тыллах история хөтэтэ. Онна тэбил бетем йетнөт нөм боллагана били тая кырым поңорэте. Бэтэ кыл сылгы кутургунан кылынан бес сымалатынан мандык тохтан кыл оңорөрнөй дүбүт. Туа кырым поңорөрнөй дүбүт. Оннотан кихи бетин бэтэ хайыннарар ден кине улох төрүт итегаерэте. Онна оннугу тутухэрэте онна үлэлэргэр даганотто бар кихи. Сама выбор ден. Кихи бәйтін олған бәйті оңыстыр ден. Кихи бәйтін бәйті хайынныр ден. Онны онты боллағаныттан ұтымнақтық үлді атаққа кихи мұңыра хуа хайдарын мен әкбір кісініп он демдіріс бәйтін олғынан да кастабыды. Сәрде бейі салғы емесі хили кәпсеті еқпейді. Кені декергенің тұхынан бірін үтті менесі оғы сағын тұхына емей біл еқпін бағарым. Оғыр дағыттың берге алтыс бұд доғыры көнелері Данил Иванович бағалысыда. Мен Филиппені көтәрі оттан күра кейіне үйді бұл оқпыттан білемін. Тұс-тұс бәйір көтәрі әмбарамын тұтты ол мен жылға яғынан балтыра саспын, аңа ағын әрәммен емін әмәхіджан кәлбітім бұл орғылақ тендіремін аға. Онны биддайдан көрбітім Филиппен ден оғы бары біт әті. Өчеті оғы қойыт ба атылламытым, мен бір-біреме атылланды бұғыла әті, кінелін. Енегінен жа ол дәребіне аға күрағы ден ұрыт бұлыр бұғатын, күра дәребіне аға оғы қаяқ. Оғылар бар болдақтан ұбыр бұлыр әті, еті таңеп бітін көрдік тая ден бейгіттен ол онтан таққы Құдда әнтірігіні бағайы сәрін негер жалла құты оғы аспыта аспыта, Филиппен бейікке. Сүдда құты кім ағата боллағына кәлбіт барбіт күәнар құтынар кехеті. Негінен ол әтіргеділі ұрыйыңға атынан дағаны құрып кейірер таққарыта. Негінен жау бейдер емне бітер боллағын әтіргеділі күрімпаның оралдар әті. Әнтірігіні дір емне. Ус бағажанлар бағалар әді, темір ұстыра бағалар, мас ұстыра бағалар. Оның әті туақтар көміс ұстыра бағалар әді. Оның әті Филиппен төрдөр дағыны бұхыта туақ ұс жанлар бағалар болу, әтінен тәйтіңі ден әті әті, тәйтіңі ден бағыны оған әті. Олған бағымырыннақ, күйіктің қарақтақ, бұғатын бұхыда қойу бұтықтақ оған әті. Ол кене әті? Кене әті. Бағына әйті көшеттен түріттіғақ. Еңеті болла, әбеті боллағына әме үрдің ұқтақ, кәргенін әр төхім үрдің ұқтақ, көк қырықтақ, әме бағына әйтігі мәқін әті. Ұлғым бағай бұғағынан, сақы бұғағынан оң үреті біт, оны баны баны күхан. Күхан оны маны барытының ұрыры біт, бәйбі Туақ сүйі, сасқы сүйі, еті туға түйті түйәр. О түйтің құмайын мұт мәчі оғырыр. Бейгер туара тасты, туақты бұр дұған бұрын мұт ғарқан болын дейді. Данил Иванович, Антон Ксенофон Дмитриевич үйіраққа түйі жоғырдаға тәу оға айтын? Антон, еті бәті үддәқ чөбу, үддәқ туақ оғыта. Жа ұйталар үйтелі Түхі аға әбітім болы білбәппін, жабапшым білебін қыратыттан мен ағабын, үнегінен мен құрып мехиеті әжіретім. Білі бір атым көрдіктен, долой жуғас. Кәлім болланықты сәрі бір еметігер, ол кені мен әрді өреқі кербітім. Кені болланы түрдің үш сыллаққа, түрдің үкі қыллаққа кербітім, бері класқа. Түрден екі қыллағы. Мен болланы өтшеті ой үз класс көрін әретім. Енегіден жаттон әрді начайын ұшқуыны бітіреммен, мен құрылау өріне бар бітім. Антон Филиппен болланы өтердіс класы бітірем баран құрылау өрімеді. Мен онына берген тренаға әді бітім. Енегіден ұтты ол мен Филиппені күрәддіқ біттен көміс көрімек боламын онына ол нар бидданы оғы бидді Әті ұрғы жұт болыра білдер әті. Үс көді, үші бағадығы тоған үйдірің ұрғыр әті. Өтшеттон? Өтшеттон, ә. Онын әйтті әқті оға әті.
Биһиги дэриэбинэ оттон ойун да баар этэ, удаан да баар этэ. Менэриэрэ мээкэттэр. Уонна туох эти олон холур, олон холур дьонна баалдар этэ. Уонна кэлэллэр этэ олон холуттар. Эгэн арас туохтаах эрэккас талаанна дьоннор кэттэр этэ бирганно. Алтыхан оннулаап. Сынафон Димитриевич бу оғас ахан тухунан билтсисті бид. Аны дэ үлетиэр хамнагар кирияхкайн. Сэпта дэкэнэ дэ бу эпипи курдук. Әйгеті кейін культура, үйрағыры, маңыз сәрге өттен фольклор, қырай үйрәті, философия тұғынан лоқ әтеді бар бапыды. Оның тебе бағасты жері, кені үлетер қамнағығар кейде қайынғыра. Александр Прокопиевна жері. Білетінен, көрүйтінен, дегеттер таланынан, мен саны ақпар үйелерге хедақтық, көстен түрін бұл үйескен ағар жоннұртан бейдестер әдеммен үрдіктік сыған алығымын. Бұл Киснафон Димитриевихи түрі өбіт сақатын сирен жоны әргеті кеңнік білер дағаны, ұбастыр дағаны, ұтықтыр кейлері. Мен үйрағария егетігер үлелебі кейі бұхытынан үйрағарияға сұхығынан қылғастық білетен ағықпан бағарабын. Киснафон Димитриевич де ұлақан әлбәғі ағықпыт білбіт жоллоқ кейеті. Кені тұғу ағықпатаға істері кәскәддіған литература болуын, педігі кәскәдді литература болуын. Баратын сихили ұрғытан, сыймардан, аналистан, де баратын беші әққі түхірерділі әққі әді. Мен ұшқолаға өрілелі әбітім, отты өпсайынан саллар сағым соққару өреті системеті өрілелі әтім. Ол ұсталақ тұғыртығыр декісіне Пон Димитриевич ғықытта пастаянна алтыған, сана үлестен, өз сана кеніттен әлбәқтік теренен, үлевер көмілі хүннер бүк кейін бола. Онны бүкіні педагогыка бөлі хүйеге дәдіяқпын бағарабы. Тоқтағаны мұндыр бағайтық педагогыка арас қайысқаларын олыс боростойдық жоңға тіреддер оны сұру ереті. Қолабыр ұшқолы ғолырғар ұшқолыны университеттен үйерақ тағынаған ғолырған Аллах тәрек біте. Бұл манна жа арас темаларға, арас қайынсқаларға оғы хирдегі аналын тұғынан. Көбейін сірге түрін, тұққан анан түрі бүк кейіне дентін сағалан. Әне яған ағағын, жоңғын сіргеғін, жоллару түрі бүт оғын дейін. Айылға вихеға тұққан аданы дейін. Ән бұғатын үйрақтақығы бол уақтақын, үйрақтақығы әлбағы білер дейін. Оны бұл түріт, хақын ұруатын түріт педагогикатын жамындырдық білерін баратын жонына кенілерге тереддіреді. Ол тереддірі кенеіне олыс бұрыстой, олыс ұдырғы тиімте, оны үйірхан атығар иңер. Бұл кәлін дағаны дұқуымнас бақпыр бастарығар кені үлелері теқайысқаннан қалғаннан олығын теғақ күні көрділі бар бұтты дейханы бұн. Бұл народыны педагогикаға кені ұлыған солтаны бетерді. Онын болығына бұл арасияға народыны педагогика ағатынан атыр бұт Геннадий Никандрович Болков дейіні күтті бұлсан дұғырдыс бұта. О, Геннадий Никандрович, даже кенені күтті сұрышсан, білен, анам, менен, үйе бүліктегі народыны педагогика музейгер көрсіген ханатақсы халлар әті. Оны бейдер әді көрсіп, ол батақтар келінер қаста да көрсіндер. Бұл Константин Испиридонович Череев дейін жақаларттан ұраты таланынақ. Ұлуғы да дияқпын бағарабын педагог оларын аспыта. Бұл олар де үз сүді кейі түмсен, өйдерін саналарын түмен. Сүрдәғ әлбәқ құруйылары, әтейлері, норватығар тұхалағы қалдырды Киснафон Димитриевич.
İti barata kendi üyeleri gör köstahılcar elbaktık soruybuta dağını, leksiyete diyen atak sana bildivet, kanına vardı dağını, ıççatı gütte köstür, nehliyenini gütte köstür. Ol onunla anıgı kihi siyerin maygıtın, olak edilebilin tuhunan, cekini kayan dağını kıbıtan, hüddâ uçuk eddik tirirdir, ütüye göstergatı. Kisnafon Dimitriyevich ve bu pedagogiske nauka hanga ayırların, tuvakat taharbıtların, tuvak diye netilerin baratın cekini uğratı bilir etemin. Töhe dağını kolubur beyem iddetibit uçuktal boğuların bıhıtından. Kisnafon Dimitriyevich bu pedagogika baprostarı gır biliyti gır hügürü yeretim. Bilgin dağını hügürü yemin, onunla manlık dönür. Ahtarı üyelerge umnulluğu oğa diyen oluq bir gete gelen evin. Aleksandr Prokopiyevna barıqa maqtal, oğlu sözdik sihirik etsiyatın. Kini üyere gariyge sığının tuğunan sürdeş ödüge hitte bit. Çakçı oğulurgu, naroskolu oğulurgu sürdeş kiyeğe, uluğanda kiyeğe bir yeğe ayalağa ıytıkları berir bitti bu. Kiyi bu tuğukhan anan keleri diyen. Onun oğuluru kralarıdan öyde törgü yöretelimine kereksi hittim. Sevonuttan bilgin sonuna tuta kini filosofiya diger kiri yakayın. Bahalısta yere bir yaka Kim Dimitriyevich Dishkosa kiran olur. Bahalısta yere Utkin filosofiya da dinleyen bir yaka bahalısta kepsi ahırda tere. Şu Allah'a nabdaş filosofiyasını tuğunan yeter bilen durar müddea ustuk. O cezakını kini filosofiya da nabdaş filosofiyanı predimiyet yöreter nukara vıhıtından Gödbet. Yine oluktan taharar filosofiyeni. Onun ol, oluk filosofiyetin oluk filosofiyetin var tulalı reyge gajöreler tulalı reyge otarıta turar öğretlerin onunla tuvak buvala turarın oları barıtın ırıtan, analistan ya bu Filosofiya diyen, tuğuy diyen nekini bolğam tatın uğrar ete. Kim Dimitriyevich? Xenofon Dimitriyevich ülelerin ariyen kördökko, kiniyeha kaydara bu sakatın norvotun... Atta ona tiyara olur abone. Aa, bu tuğa olduk bolğam tuğ uğra kurduk. Kini filosofiya da ağa indi hal seytere. Cahitin de vaprostar kini vatın ırıtan, bastan turan kini sakan norvotun filosofiyetin üyerep bite, ırıp bite. Onun no bete dak şöyle dak olur sahalarga kaydak Allah dak sadece nispetin kültüre iskustu aydın tuhunan löler elbakter iki inem Allah'ına kihi filosofiyetin ya akalar filosofiyaların olur madnet yakmetin sab akalarga kihi cebilediyen bu Allah naha şey Allah'ın monografiyeni oryan durar. Onda ki filosofiyetin onunla rıtan durar. O senden üç sünnünükini tabat ayamıd. Bu kiyaka sığanda. Bastıgıta kihili kihi diyen. Ve ikkiye valla kihi kihi de diyen. Üçüye kihili ak kihi diyen. Cehiti tiryada diyen atara cekini tirip evveler yer. Sığaran görelen. İyilik iyi diyen o kimi, iyilik iyi diyen kimi, ihlak iyi diyen kimi, doğratlı aktarı diyen. Doğukta üleler yer, barıtı yer ırıtan tura. İtinle bir kini, haka kulturatın filosofiyasının, iskustuvatın filosofiyasının ırıtan tura. Onunla, cehama, tuğunan, tirağından, tördünen, mağana pitlerin kudukovnas. Bu ayılkaga min üst olu killere ben kolubur bastıkından bili görüyü tahıma ikkihinen öy sana uat kıyaga öy sana saydıkta onun üstü yünem vallahan itiğal siyeri tuğumu tutuldu. Ya bu üst törüt dukovunda sayılgı gene İstanbul Cinceleşke hüyenlere var. Mannet emi anal ülelerde. Kolubur onunla daha Olan kutuvar ya, yine ya, ama
эти Канада во биллер костер сидулета пред философия он ходе. Я манныгы кинда хурьян короли, это статьялар баллар. Я кинда манна монография бүйтінан, я вол он ковыт пред философия тін. Егнік тә үнна дәдерінне гыртар. Онда кинда анда сақаларында нәрі мұрдан бат. Я Тибет, Алтай, онтан датын омықтар философияларын рыппыт. Я пастырын, эпическайын, элестивелерін гыртар. Онда шуэдиян бар, я источниктар қалуға бұл. Ақа литература тігер, олонқа сиғаннақ, философия тігер сиғаннақ өлелерге олары үрітар. Ол олықын науқа олықындық сиғаналанар. Мен кені туынан әттәйін балайды үріддің қолы бұр. Бұл кесі туын дейдес өткен дүйілген дейін бұл бұлыры үрі бұтым е. Манна тігер. Вот. А такие манна республика вот а чулуган жанрын де серия тиген. Саха чулуганын серия тиген. Серия тахыбыта. Истопон нимитер кыдык сүйсел гадыяк кады, уяга дияк кады бидде калан барар ке. Онун бу манны биремәтиктен дөрин-дөрин ястан тыктан ар бит олыс надалак дела. Эдер итчат билен нада. Мұманның жамбыты олақтару ғар, бей етекті ақпет, өтчаттар бұтын. Тоғыз етақай кенілер, кен тұттар жамбыт. Әмін әтерім хетін. Салғы бейге Ксенофон Дмитриевич бұ науқаға үлетін тұғын әлеме кәпсеті яққы. Кені бұ үйеріне әшілер кәдіңір олылыр. Сылық кен осқолалы ағаты, ол осқолатың үйеріне әшілері мұнна балылар. Бағалса Елизавета Семеновна. Снафон Димитриевич өткен үлген бұл сақанар ұлтығыр білекі болар, сүйдікі бет болар. Мен кенені күтті 2-тіңча 10 сылықтан бұл кафедра, культурология кафедра ұлтығыр университетті берге үлілен кәлбетпет. Оны кені бұл 2 үрдік үйрақ күхатығыр профессор болар. Оны тағынан кені кафедра әмедесенің ләбеті, оны кені өсі бұл науқаға Ұлы құлған қылаттақ кейінен ағабын, бөлін ұчылнайынан. Оны қылғастық бұл кені Чинчебет қайысқаларын аттан әрі берекін бағырабын. Философ, религиовед, этнопедагог, этнокультуролог, этнограф, фольклорист, краевед, искусствовед. Оны бәйтін кені театровепін дәнерді. Искусства кені әлбәқ көріңе үләләбіті, оны бүгін ағықтыра дейсаныбын. Оны боллағына 1972 сылаққа кені Ленинградқа үрдік өйрек профсоюзная высшая школа дені бітәді біте. Ол оны кені еті бітерілгер дереңнік бұл мен театр историетін өйрек бітімден бәлетті біте. Оны кені защиталырғыр кафедра хебелесея маңып тенеп біт. Ксенофон, вам нужно работать преподавателем. Теоретические познания вам позволяют тен. И так далее книга и никитин этим бед бы курдук обед. Он он кини был лагна был студент на ры сюрбет сил устата вюретен кельбите. Он он был лагна тохти не тяпим барабан. Бу кини мин коллегам юлян нягам боларым бухитнан кафедра культурологии бирге юлян он на культурология наука тыгар кини государственной и те оғалар защиталыр кемнергер. Бұл комиссия председателінен үлі әбіті, әлбәқ қылаты күлі әбіті. Онты тек кім Димитрович Нахашев кетті, күдік бұл кені сахаларға кейі философиятын әрейбіті, кені бұл саха культуратын философиятын әрейді. Оны тағынан кені бұл саха духовной моделін әрейбіт кейінен болар. Амбастан әті железная металлургия ген, әті кемір культуратын әмекіне әрейбіті. Аны тұрын, үйті кейіз өйін санатын, толқуын, серді ахмайдың, серін, тұлымын, сақай тағалын, бұлыргы кенгірянстваттан сағалан. Бұл ұдаған онына ойынағын культуратын сәгетен. Онына кенесі Парижға барын кәлбіті. Онына ритуал оңыр бұтын, наға сәңәр біттір, международный фестивальгі күтті бұтығар. Оны бұл саға
мифологиятын, сахал олонхотын дилинник өрәппеттегеннән мүмкинне аттықпын барабын. Оны боллағына бұл кені төрік культураны өрәттен саха бұлырды өрәттерін келінлер біттегеннен болар. Қолы бір кені дом өрәға дейін, қаллан өрәға дейін, айылды өрәға дейін, күтсір өрәға дейін, батыр өрәға дейін. Оны кәлбақ үйті өрәттері бігеға бұл нұротығыр тағар біткегім. Аны оны тағанан кені кодекс Северянина дейін оңыр бұтығып, бұл олақ олған қылатынан ағабын, циркумполярнай артической культураға бұл кені концепцията тоғыз тосқалылыртан тұрар. Оны бұл әлір цәккін ған адала. Иті менің небір кәпсәбет жоңыр, итіне қырдық тарен астығылар, оны кені науқат түнен бұл сөйбаты көрбіте. Аны саха культуратын атын ұмықтары күтті кені нар алтығынар әрәті. Бұл үліңі оны арханы ұмықтары күтті, Индия, Қытайда болуын, аны Тибетта болуын, үкілері күтті натыңнан көрір ұрытар түнші әрәті. Бары қайысқаларынан. Оның кені бұл саха өреға, ұтым өреға дейін әтен тұрар. Бұл ұрғаттан себәсті әқпет оны хүтіріме қайын дейін. Оны бұллағына кенені мен генератор идея дейін әтен тұрарды ақпын. Күдік кені идеялары кені теоретик философері бол батақсып, кені тоқтар идеятын ұлыққа келдер біте. Бағам әлбәк музейі арыған үлеттен, меценатстваға үлібағы Оның бұллағына Ксенофон Дмитриевич өссі бұл ақтыған үләппінен мен наға кен тұттабын түнелін бігі наға емнелақты күлілен кәлбіп біт. Оның бұллағы Ксенофон Дмитриевич әлбәқ бай үрінәтшелерді, ғытымнатшыларды. Оның бұллағына бір үрінәтші Тәті Василев Иван Герасимович болар. Түнелін бігі бұл Ксенофон Дмитриевич тұғынан профессор Ксенофон Уткин олығы айыр үләтеден. Бұл саңы технологияға олығы жан, маңы ғучебінай пособе бәлемне әбіп біт. Оны бұл өрінәтшілері ұмы көппін ұңыран ден ұзборник бәлемне әбіп біт, әтті 15 сағырынан. Маңы бұлла бейін төтірді қолған бол бұтын, оны тағар бұп біт. Аны тұрам бұллана Ксенофон Дмитриевич, еті науысын халаятшы мәрі бол батақ кені философскай сылық кен осколалақ бұл. Бігістер бітінен Қытайдарда сөз оскола барыды, философтар барыдылар. Онтан бұл сақаларғы бұллағына кені онтан 10 сыл үліппеті философская школаны. Онына бұлла кені еті олақ философияты ғар, культура философияты ғар, бұл науқа философияты бейтіне ұғы ереті. Аны бұл духовна үтсутал бұт онына ұғы ерттіпіт боларын бұхетінен 10 сыл сылыққа өрінен баран. Беге наға бұл кехі бәйтін салайыны, онына сайынлары кені кені. Нұтшылытты қа совершенствование личности деңі бігітін өріп біте. Бұл олығы таптан, оны әте сақаларға таптал культуратын кені келдер біте ден әтекпін бағырабын. Оны бұла бұт үміктер тұқтен әтебін. Бұл өрінәтшелерім, мен кен тұттуларым ден бұл ұзборнигар келдерін тұрарда. Манна кені өрінәтшелер кәлін олыр-олыр, оны манны ме бағылар. Элизабет Семеновна, әке көрдердің әте білін ағай, әте 16 томнақ үлетті. Кені барты үлелері әнді кейден тұрарда. Барты манны кейден тұрарда. Оны 16 ғар әте өрінәтшелерін ақтылдыра бағылар. Бұл өйін не тақы бұта қақырас. Нюрбаттан түрітті білділіғақ сұрыналыз бағалысты ездікей көрімді кіреңіл ұрар. Әне мен Ксенофон Дмитриевич ұлғаш өдік білеғын, бағалысы керек. Ксенофон Дмитриевич түн бігіге бәлер біт бір көтір әбіттер. Әлі ғаймақтығылар әбік кеді? Оның Тарқай Гүлелігі жан бігіяқы аға бар, Мостақа Пегори Горвыш кен ебір Мариефе Дутабынаға кәлім күн айшай дейреті. Оның аға бәй бәлін ағынан ұлуту қанға ашылар, жұпчуасы Мияқа, мия бұл бе ғон ғылыстата олық чуғас істің сұғанна ағыта. Олығын да тұхына кәпсәтші, үлетін да тұхына кәпсәтші, науышны үлелерін, черновойдарын, оның ағыра емнеларын ақтаратшы. Мияқа бар бұл кәлін хуақ бол бұтын кәнттен өйді әтақпына. Кенияқа ағата, митерай ұққын, оны бе састағыр өл бұтын еті барақсан. Кені ұлу кейі болар оң құлын қайысқатын әппеттер әбіт бұрдық дейтші. Ем хелис мұтық сүгі әрдәқ, хелиппені хүгәләқ, хелиппен оған өрден таптан ұллашы дейін. Ол атын ем барақсан, мен қолы бұра төрәбіт нұр отым өбігәм сілігі мұтығын төрдіктен түйерін
үйретәт бин тәлкәлә биттер. Ванна бу огоннер хилиппен огоннер дием боллағаны білі күджан. Ухынның олырар бин тәлкәлә биттер. Онтан ағаты боллағаны жа очыларға таркайыға әме дәребінеға иннікі көрілақ кеһе бит. Кені боллағаны бәдәрәтші тәбіт, айыңы хүджар әбіт. Ол хүджан кәлем баран жа олыттаны итәр әбіт. Я андойда балганятын капса Америка балганя кайдагы антан Англия аны мохмак барданы болланы теребит. Туу бу вонунан хыллар госкола берен аганы эркеге бул гочу моннунан эре билия вакта. Кени бартын билиякта. Буда дугар кайдак балганя не деребин ар кайдак балганя не диен. Ондан жа бил үйрәтә хатыребит. Бел осколага лорон Маркус, Энгелес, Ленин үлелерін кінспекті хатыретім дейін. Онағам аныскі кәлітігар оланды дебалғанетін білі хатыретім дейін. Оның хебәстен жа бұлыр білі знаңи обшыстығын үндем барыты. Оның олық, конечно, лектор бұға боланды дебалғанетін бұ кәннікі де кәмінерге олық бітверділі қанның бағарар ұрыташы тағыр ордық білеріті. Оның болланы тәтші, мейқа, хамай төрік бол бұтжанлар бұнан бұ мен Осколыны бітерен баран бары табарыстар мүйрек қабар біттар. Онтан мен ағам мейген Таркай клубығар библиотекарынан кәпсет біт. Оның үлі ләбітім дейін. Оның италтуан тұл культура егетігер үлі ләбіт етінтен бәтін төрәбі Таркай тұтты ағаламыд. Онтан хүрбі бейдігер кейрепке туақ хәбет бір седәтілі болбыд. Жонны хүджан кені бұ күджағас жонлар кәпсетәлілерін. Өмсір бұт ата ол үйрек қабар бұт оғылыр. Ол күнен барын кейін ол ғос қолы тұғар беремі дейтінне. Ол хүджан боллағын ғойнеттар кәпсетелерін істер арай кәпсеттақ біне бір ғойнер. Тол күйін табуллаққа ғаннаға табар тахатынар боллаға дейдейді дейдейдер. Жаны мен хетек кетілі кәлін көміскәмін философская наука докторы бол бұтым дейдер. Оны тей барбары окырықыба литература бет, ағығын сағығар, олдойдығы бар өнерінігер. Бұ ұткен паят тен Дакастан, Нұғышнайдық Дакастан кенге құрыл бұты. Онын болланы кені, конечно, паят. Аны, жетігі, оны мен 16-та херені тахарым, 10-нық маңны қосшел бақкенге тахарым дейден мен. Хочет агай батага мен кайдара биле бокоя хуа каханун хуриолор рухидем мен хаб онтун болла эт битене тирес толор ар кеби тити 16 туа мен накин гата тагыста тугет бите бат ани кини туа кахысты бута барта наха туй гон качысты бала кола бара ити педагог тата ди субу пуга да боллун ягыскага да боллун они ти Россия биллиллах педагога волкап этен турар. Бу уткин выдающийся этнопедагог нашего века ден. Окурдук тахамна хатта. Паязия тети билилинна. Оттан философияға те кепсиятиллер. Кини мияқат бите мен хеттуан кинген хуриддим дебите. Оны таханлан итихақат алкуянген ден туақтан афоризмнар баллар дете. Баллар. Оны өссік күхіз бейхон афоризму Белем нәтім дей біте. Онына өссі белем нәбі кенігелері білген тақарынан боллағын олық болынай. Онында хүрбі де болары болып артын. Туғы хүрі бұтын барытын бәшәтті тәркейіп. Олан боллағыны бұ Кеснафон Димитриевич тоқтаны моры құрдық білейлах байқал кейі. Кені бәтін бұ хүрге кәлбіт мүйсиетін білінер әті дейіппен бағарамын. Ол кені Нүхілген дейін пісіпті неміттен дөкістер. Нүхілген дейін мұра балқыра. Мұра түрібой. Мұра балқыра оттан өттін өт ұққары бұрды кәлі-кәлі қағандағын өйеғі хүппәкі бары тұрар болға дейін. Оның болға бұтымын ашыларға рет еқпен бағарабын бұ кені наследиетін чинчиіні хағалыларға бағарабын. Ксенофон Дмитриевич, мен учуталым, наставнигім. Сүбәхеттім, сүгірер бастыр кейім тұғынан санатақ бұна, меға бір өйді біл бар болыр. Бастықы, иннікі, үчігейге кереға ұғы әтші, оның үчілі әтергілі әпережайушы бірімі, ден өйді біл.
Bu bollağını tötetliler nürba bətin türəbit nürba uluhugar sürdək kulturağa ulxan kılattaq ki. Onatın bastakından bu Çağılxay rola bu muzeyi tiriyge. Onun bu Nuruttır doğurdu huğuların muzeyden sünkken is ulxan Фолталах патриотическое интернациональное воспитание эдерчатыйдыга сүрдэг дирин солталах музей болан билгин даганы үлелий сылжар. Аны туран бу эптерин курдук Россияга собутчотах музейте советская хуска тютник музей бардат. Үс музей это Тбилиси Коракка, Ташкент Коракка, оны Кишиневка. Оны бы Россияга хоготах. Аны туран бу кускеге көхөн келем баран ити андай дуга билгин даганы собутчотах хомус музея бар. Онна меценатство музейдерин терибите. Онын аңардас иди да түнен кине бу культура. Ара хахахирин культура тенера болбакка Россия культура тигер бир улахан солы. Как музей не организатор халдар дагади. Вот тебе ям тус пенетер болла хабо Синофон Дмитриев кытта агон алта халла хакине бетин ыңрытнан бу нороттор дорду хулар музейге келен уши сотрудник болан үлелен. Сетте сылбы халлах икен кем болады? Бүгін хаши коллективта атымандың тірені бұл олар, кені барарғар, оны меген директорынан қалыр бұты музейгер, өрін әчетін бұғытынан, оны бері текім бар. Бұл Синофон Дмитриев сәппетін күрдік иннікі бастақы денді, ол тұлқа көстір. Офсынан бұл Владимир Ильич Ленинне тәлдір деді, кремлевский мечтатель. Ол күрдік, бүгік Синофон Дмитриев сәппет музейный мечтатель. Этихм бан того. Бияха эдер чекка. Ол хагана би эдер булах бити. Эдер байкер гиттар бит, эн художник таати бит Олег Будюшевкин. Чекка бай коллектив таати бит, оны бияха сүрдэг үрдүк, оны ырхан бияна бутер сыллары хадачылар турар этер. Хеп бастыкыннан. Этер да. Чөй байтик мичик кынар оны тер. Чекер гиттар дир. Хеп да бир жылы бар дир. Жаманның ұрухайын дейді. Аң бастайын істен барымын пейгі, ой, қай қайдақ болың сені фон демтес, қайдақ бейтіне көйек бұты дейді дейді. Онтың ұжы сағаланан баран чөкөтілден ұжы ол жаны бейін ғор бұп болан қалат жүбіт. Оны бейгіне әдәрі чөтетіндік самастай айтыннеңгі, оны әппетнеске ажықайын өретірді. Кені қағандағын маның ұрын бұ бар еңін девететін. Қайдары бейгі кинекеннитен батыхани хэмбит кине туара барар онны бихине аннан кевэрэтэ чоны бихигэр овне бэтэ кине магар бутун кудук аңран кевэхэч бэтсэ бунун хайюрэрэтэ кине онны мен кыргыттарым ден лог тына бустерди мен кыргыттарым ден аттырды бихине онны хайю лог бутнагына бут отту оннаттан кине наукага инники били барар болан ол сагана агвоны сылларга нюр багалы лихден бу музей аңардас күннәгы музейре билетин хранилища фонда же экскурсия бол бакка кине научтай қайыз қалақ үліне ол сағаттан үйтірді. Екенен болғаны бұл музей кен әйге ғаттық сұқтақ дейін өйді бүлі ғаты. Өлігін болғаны де әлбәқ бұстап қалыр дәр ерді. Айтелін Афнасиевна әппетін күрдік мен Синофон Дмитриевич әме Кінофон Дмитриевич бейін ұчыталбынан ағынавын. Тоға дейті қыны әтті олық әдер ханға үлі ғолығыр үктенер бітегер. Ото мен жолум болбута именно эти музейге кибип пинен кине ме бе этим еген айтылына Афнасиевна курдук ыңыран болбута онна бу Синофон Дмитриевич курдук сүдикиги бастакы салаячым болбута ото мен инники да олохпор улахан голталах то дете кана бу эти инники тилли битин курдук беге кини үрен ачылар туугара олохка сити хилах боллах бутна ол Синофон Дмитриевич үрүтө болор деганыбын кини бетине оттон иннигер олордон нотация аркудук үйрөтерден үйрөппетете эти айталина тоо кепсете онто мен бир түгөне эме кепсех пен багарабын хасырдайы кас биди терилте ото планерка болор онун биэме ото терилте планеркалага тибит он хасырда тогуска кепсете ордак бетнете жекир гиттер эге бүгүн туугунду киттете аха ону би бебетин көрсөм бир туугунду кыптетон туран барам бөлө бит эркеллибит үлөчө хаңга хааланнагади ону кинетте бүгүн наха чүгөй күн мен хасырда беске турамын бир баллада хурдум дейди хеп ону бастан кадар диктибатик истен барам бу ону ханы быт то куйду бут онтон бир тух эритмана үйдү билбей теркирер баллага дейм олох кере олох түрген олгон кас бирди олох бир бит күнүн чаагын тухалактык атарылыктак дейм вот кине бейте вот бу Татьяна Дмитриевна да этте бир местеги олор бат бир үлени ото үле хоқпалланы үлени булу канада үлени эле айык канада ден или атын үленнен холбуй канада ден ото принцип тагаты онна тохтенар этерите
музей үлехіте, элита художник, элита болуқта, атаға спортсмен, өйе ученый де. Қадара тоқтағаны мегай хоқ күрдік болады бігеха, Ксенофон Мирович әтті оны толыр ұқтақ біттен. Олғын тоқтаға бұллақ аң, тоқтулыған аң бігеха мегай болады жыты хоқ. Аға, тоғы дейтаққаны бігекенне бітер Ксенофон Мирович бар, онына кене бігек өксі бітігер қадара бігек өміскәлілі бит, кене тұрар, олғын баланы туғы баратын көйер күрдік ханыр, күқтақ күрдік ханан әреті бит. Дойды түгер нүрбаға олы бірде туғы үлелер баралары кене атын өйті тәрге. Оттон биһиги нюрбалар билен турар Ксенофон Медведевич Уткинынан кен туттабыт. Онна кине кинене ытыктыбыт олустен. Онна кине атын үйететтер үле. Эссе кине олуктан туры элеген хаалым ут нюрбага. Ол курдук 2-нче 10 жылга кине этибейтеттер бит нюрбатагын роттурда урдагылара музейга кине аты сүктерилле битен. Онан нюрбатағы нұроттыр доғыр, Ксенофон Медведевич Уткин атынан нұроттыр доғыр доғыр музейден арттақ білеген. 2015 жылға ұлыз бағылығын ұрағынан бітер бит марақа орты осколыты әме кене атын үк біте. Анан ити икки терилте коллективтарыгар улахан чес эре болбакка улахан эппетине сүктерилинне тоде тақына кинелер Ксенофон Дмитриевич Уткин сырдык атын өрө тутаннар бу инники үлерилерегер өссө үрдүк ситигеленелерегер. Мен билген бу Саха Республикатын культура нехилестибетер объекттерин Халайын, департамент халайын олырыбын, онны боллағаны бұ историяны культура памятниктері ден бігеға өйді біл бар. Ол онны бұ екі құнықтаға бігеге департамент общественный советін мұннаға болла. Ол онны бір бопрос көрілі бітінен бұ Мархатағы ортос кола деді. Тыхінші тоғысы сүйтбе тоғысыллаға тұтылды бүдде, Ксенофон Дмитрий Сөйрен міддеті. Ол боллағана бір санаңнан бұ культура нәхілесті бітін әбиегі, ол әбетер история, оны культура памятнігі болар, қақтақ ден ұрақ ұлындылар. Оның бірге департаменті мені дәлші үлелі аға. Ксенофон Дмитриевич өткен үлген ата үйететтіге, Дөкускай көзетке кене атынан ұлса аты Иңерілінне. Иңерілінне? Аға, Автодорожный район. Оны бұл үрдік үрәкті ғатыгар, научный бүбіктегі егізға кене атын сүкті. Жәді, отылай үші ғамынна қалбекті отыр, ағарты бұл. Сәрдетін, Ксенофон Дмитриевич, қоға ұнырғар әлбәқ үрге сұрылы бұта, онтан шея ағаяғы бұғат ардамын бігі сүрретке көрді бүт. Оның жәрі бағалысты Алексей Кириллович бігекілен олығар. Мен әме Ксенофон Дмитриевич ұхиылла ақшыта, үйеріне ақшыта ден. Ұчуталым дейбін. Ксенофоны күтті үрге кетігер үлләуі бігі. Мен әлбәқ үрғалар бұн кіне күтті білгі сөбілігін аттаран, тылы нөхін сағылан, сұры бұппыт, паяты күтті білгі үлілігін білі, күтті сүрді ақшуға туға бітті. Тандем. Тандем. Құлы бұры үреді тақсығытығар, поддержкалаған дағаны. Сақырыда кәмкәрді тәтемінден ден ұлыған кінеге хорі бұппыды. Оны кіне бігеғы наушынар қойдеті бұппыды. Бұ үреге көтін етіхе тәғатті, бұ барыты философия. Тоқы барытығар кіне философияны көрірі бұпты. Оны үре философиялақ тұден, статиялақ. Ол боллағына үті біліген әлбәқ санааны үйескәтті. Онтан сылттан үті ұлыған үрі хайдытын концепцияты құрылуынна. Оны бұ үрі күні ден ұлыған қамсағын бара тұрар. Кені бастан керерігер бұ үріға қоғанға керерігер тоғын төсіліққа ұйын күтім ден кенегеті тақсы бұты. Үрі бол бұт қоғанға. Маңны мен әме ағаяқ үкі үсірім бастан кейді біте. Ол оннық де сағалан, онтан бұл үтеп біттерін күрдік, бұл үмі күппін үңіран ден кене үрі бол бұт қоғанырын барытын маңны библиография оңын біттір, дегеннер. Оны бұған түйет үрі маңны кейді біте. Оны білеген мен ғанатық бұна сүйші күрі бол бұл бұлықтақ, тойды тақынам Валерий Платонов
оттан тақсырылақ, мен боланы оңтан тақсы, оны керілақ. Ол қолбан кіпіз, бейі кігі бейін керілақ. Вот ол аты кенені әлбәбет. Так, онтан кені бұ, күстіктін күстігенден әме, бұ, саңа хорып бұтырыларын тағар бұта. Онтан бұ, өлен ағаяқ сылыннене көй дуаран ден кенегені тағар бұта. Деманың ұран ала мен кіті хөбіләс біте. Дөлікті бұ, мен үрі аяқшыларға ұлыған мақталлақпын деп біте. Меген бұ, аптар бұғытынан білінерділер, оны болан атын, кенері де менде өйетім, онын кенерге терек боламын, кенері ұрытамын кенеге тағарым деп. Саргыбы сайынның ден үті, бір әмелді ғынағыр үлі біт, бір ғаңы дері үті ұлланан кенеге тарғаны хилі тұрар. Вот. Үтіні күрдік үлілі әмет бұл Кристофон Димитриевич ұрыға әдбәқтік әтен қалбыт. Кені өсі әдбәғін сұрып батақ. Үксін бірі көрсіхілерге, бірағаниктарға, бұл презентацияларға маңық әппіте бар. Оны мен ұламын барыты маңық текстке тағарамын, даже кейі редакциялағы әппіте барыта құрылығы құрдық әпті. Кәнсіпегінен әппет әкіне, ғыразы өйттен таңыр. Ол ұнтығытын барытын нардан көрем барын бұйылғы ұры күнігер кенеге тағарығы дейін бұл анаты. Бұл ұрылақ ұмық кәскілләқті. Кені туа дейді, бұл ұрылақ ұмық әрелләқ ұмық дейді. Ұрылақ ұмық әйләқ ұмық дейді. Оны ұрылақ ұмық, кәскілләқ ұмық дейін. Саргыбы сайының дейін бұл мәна бар, сақан ұрытығар, ұлық тұқтақ, жоғынақ сұрыю. Еті бұл күжік таңы бәйті тұғынан тұғы саңа үйеға патриотическі ұрғаларға бұл қолыбыра президентскі мен ғран ұлбыты мітініне етігірені құрген. Патриотическі ұрғаға мәндәк ғран бербәттір бұл батты. Ұрыт ұбасынным білеу сәвескі кәм сағына идеология тұғы құрдығы әтті ұрғы. Онтан бұл боланы именно Джон Норот тұғы көріп, дойды тұғы көріп. Күнне Егоровна үйерін әкшіте әтен тұрар. Күдік ұғыткен ұрғыға сығының тұғынан кемді құрғы өлі көріпті. Үксін нар бұл музей, бұл үтәғал, бұл культура, барыта ұғыстар, философ, ол әгетігер. Бұл тұғар 16-та тұғымығарда манна құға. Қолыбырақ кені ұрғы тұғынан анааран бөлі философиялан тұғылан сұрыпті. Аны үрі бағытын ба аян қалады. Тұнан кіне ата үйелерге тем бір іті аттына тұруы, оны ұты бігіне кәріға хүрдікке ұғыя тұру дейді. Бүгін бігі бұл өтіктір жонлар бұл бар Кристофон Димитриевич тұғынан ақтығыларыттан. Кіне тұла өттінін арасы әйкетін бартын көрдірдігіт. Онтан самай бір түгенге бейге тоқ-тоқтақ бұттияны өт бұл бейге тұмнатшылары. Кисінофон Димитриевич биоханцыл культура, әйгетерді сирин культуратын, өйін санатын, культура сайдығын солын тәлейсі бүтчет кейіннен болар. Ол күрді қолар түйчі 910 әтті ғылаққа, оларда тұтуылар тұтуы кәме бол бұттығар Кисінофон Димитриевич. Культураға үйләлі хиджер бұл бары әдір бәтін табарыстырын, доқыттырын, үйләлінің әқтірін, састақты жүндірі барыларын түмен. Возрождение национальной культуры, төрет культуры, садынлары ден концептуальный программаны оңырын ресебет мүнярды бартын бұғаттыран, үбіләттен, олыққа келдеріне сағалабы бұт, ол кені философ бұғытынан, поэт бұғытынан, кеге бұғытынан олығын бүтінүйтін аңардыз, бұл үш онай профессор болан теоретическері білерін бол баққа кені тұғыт ол күйдавытын, құрыйбытын бүтінүйтін бігінен бұл күлтурай кетінілігіттерін салайтталан барыбытын түмен олыққа келдерді әбіті. Ол күрді құлығыр түгітші 992 ғылаққа үнескі ғағар, күмісі хитін серін томын архив көлелен олық бұрысты, арас омықтар бар кәләндер, сөған бар яқтырғардылы оның ұлақан түйілгендер, нүрбалуға күн бүгін мүділі ұтымнан ұнтығатын күмісі хитін ұйт оларар.
ыгакка. Иккинен колобур бу олонго дияне билеген манда мен келен көрөккө көн келен бара мен иттек мен. Ки барта олонкону өрөтардан ол кемге оңор бу курдук кепсилер мен олла хилебеппин олгунан баран. Bu ağın bir sıllak olurdu tutu bu alatın gittir. Bir ne oturttırıptan taksı bu çonları komitalan olun kodiyen. Bu sakın oruotin beytin öyün sağmay tutalıcır. Bu bar, bir hige bar hok putiyen de bir hitini hep bitir. Onu, Olesov Tatiana Prokopyevna mekin tutumdan çıta. Ondan takıl kultura adil nuhalaya çıtın ürlabit ki. Onu oları nere Onun ki ne bu hanatak bunu hürbağ ağa toğa bulundu. Onun ka tiyatrının uğru hayın bulundu diyebdi. Ondan ağıvan hette hıllağa konsepsiye kanyetten toğuan bir hıllağa ol olun ka nürbağa narodnay tiyatr statuhun ılbıda. Onu ol bilinge dılı üreli olur. De bu olun ka tiyatr kısına Fon Dimitri Esman'la bu tiyatrga oçolurga cögörep Hemen cögörep peyit, kulu uçuk cögörü, gori gori uçbut. Barıların hatta takpını humbağay, barıdığın naktar ete. Onunla bu bebit, nürbabit, eri kultura tıgır bol batık. Respublikan, haulakan, beylerin, solların, isteren kallar bittira. Onunla üsü hünen kısına Fon Dimitriş miginep bite. Marta toymen, üyetit yakın bağırar bol lakına, ya studiyalak boluk takın. Ol kurduk bir hisi razı Allah'a ota bula Cimremenevis kini Emiye Beytet'ten ağılan studiye teriyen bilgin doğuk para huakaycıtları Respublika kendileri olan kodlar barı varlar. Bu kini hemen bir tek günleri ger mekhamanlık kenedir. Ben barta nırıta durba bu nolgan bir tek günlerin aktık bu naha bağıra. Min bu ağın sas bardılı diye bitim günleri bol batakdir. Bu kini gevelleri, bu nauşnöyleleri Оңор дүнген олым мен саспын мынды куап бута булыген. Тогын не жети? Мен амын үйле лити ер бер кичик кинин хагыр хакта. Круп алга кидан тахач. Адже культура инспектор нон тәби дисен үйле лиргер нахаунны палга тач. Онны бу ага он бир сага дылды. Онны ти битин кини именне инне женетер. Бу үйле бин үйлелери, бу үйлер кинигелери таарары. Ол ин мияха айылга мынды Ohun olağı bir bide bitken. Çakçıda yutum naççılar ve naççılardan ulağanını kanarağın bol batıq. Saqa Seregeri Respublikağa qas uluz, qas nehelek ayı bu min uçutalım derki helpbeğ. Bilgin uyaraqtağ da uçuğunay kihi elbeğ rari bəyleri şkolalağ kihi ağıyağ. Ondan şkola profesörü Utkinaden çakçı bar olaqqa olabetler bu Nurot ıtıktır, ubastır kihitinden bölühök bu Ksenofon Dmitrievich Utkin bolar. Onu mannepi jönür barı kini kılatın ettiler. Çakçıda bu aras nauka qayıs qatından tuz-tuz papiridaçı boluğuk. Onu bilgin bir ağıyağ tılınan kihi eppet kınan baran min tümük sanabın etiğ bin bağırıbın. Ксенофон Дмитриевич кине үйренерге, онны үлелерге үйреп битебит, бейгіне. Ола бетер кине бәйтін қолы бұрынан, батығынна рахыджан, бұ тылынан бол баққай кине бәйтінен, кине үлетінен. Олихин бұ үйрен әкчілері бары Ксенофон Дмитриевич итағалігер, әрелігер, кынаттынаннар кинелер бәйлері бары сетихилақ бол бұттарден ханыбын. Onda kine kihi bıhıtna neme belletiyak bin bağırıbın kine naha elekkei ahağaz uyan kutta hürakta gata. Ol kurduk men kine ne 99 sıltan bu bütahik günleri gerdiri günne taqsın bihige altıs bıbbıt. Ola beter birge ülelen, bihige kösühü büt kapseti büt altıhı büt barıtı üle. Ol könnörü zehir gəhi negen diyen bol batak barıtı üle tuğla. Ol hin itini etebin tuğhten. Бастан бу музей меценатства центр духовности арьер бытыгар арай этер огобун он нетебин Ксенофон Дмитриевич мен хасын баалысты коют келебин дүлебер дибин он этер сыннянар утуяр онны коют он час күлегар келердир ол курдук биге үлелен бу бите хексылары курдук беринилактык үрөнәччилери бар экен яхан ха беринилактыр ол мен мәнага бол баттак тогы детакка кеним
чычак тумсун саганы үтөнү оңордор бунден бейте ханаандан халайттар эрете. Олиин кинини тула хыджаржон бары бу педагогика мудрости ден эме этнопедагог быгытнан бейте концепциялах. Онно хөптү бехеннерен бу кини тула алтыс бу жон бары те кини хамету огор үтөнү оңорохтарын багараллар этесе. Олиин үйрөнөччүлөр утумначчылары бары кини хамакталлахтар онна беринилахтар деп бин багарып. Түмүктөн аттак бине Ксенофон Дмитриевич ити ата үлетте инникитин үрөтиллеге биги билигин утумначчылары эмне этикилерин турабыт бу аспыт научная практическая конференция республиканская аспыта уткинский чтение саха государственный тыхайство тентеритинен олонно этикилер биппит бу алтонтан таксасыл культура эгетиттен үлелен соготок билингенги дери доктор болбут бу кибит Ксенофон Дмитриевич академик болбут профессор болбут ден олиген кини атынан государственный биремие в области духовной культуры ден биги ондук этикиллер бит ондук биремие баары бите боллар ден отчетугор жоннорот такчы үйрөтө астынете онна бу биги кен туттар кибит этерге дери айылгалах кибит биги саха болар бут кини барытын бейте бу биги куппутун ичеджи бут түмеджер биги кибит учутал бут Ксенофон Дмитриевич уткин болар Ксенофон Дмитриевич икки кыз икки уул оолордагы текер гене учутал начальный класс учутал Марфа Александровна ден тохтаны сүрдөх элитинен көмүс тарбактах кихете онтан конечно ярыхак болон кини эрде бар бутай ти Ксенофон Дмитриевич иннигер онна оголорттан билигин икки огота баалар икки оготаттан трагично улуктан туурабыттара онна сеннердеак кос сеннердеак наха таптыыр наха олох өрө тутар кос сеннердеак эте кини атын ататтар ыччаттардаак онон буллагына уор утумнаак салгыр ичаттар баалдар онно так Ксенофон Дмитриевич иннекеге нахар элек болачык той кахандаганы муурданан ханаата да муңурданбат эте кандык даганы балгыняга онна куруг этечи көстөн ийеде онунтон ыччаттары даганы кинини халгактара көстөн ийега анан отон Ксенофон Дмитриевич онносе туактаага те стипендия аны эрете 5 жыл токары бээте эти нюрбаттан төрүттээх ыччаттарга бу орто онун үрдүгүэрак кыхытыгыр үөннер ыччаттарга стипендия туттарбыта бүтэхек бэхис стипендиято былырын посмертно кеникенне барбытын кенне туттарылыбыта онна марха орто школатыгар кини атынан эме стипендия үрнэчилерге туттарылы былырын икки стипендия туттарылыбыта да быйылтан агылан бир стипендия ол Ксенофон Дмитриевич атынан биремия бастың үйренәтчіге деп тұттарабыд. Оныңтан кені тұз олығырдағаны үлетін дақайыз қатынан білсібет, көрсібет, алтыспыт да жонынан кеніні мен өйдіу ханы хылжияқтара, оғын кемге үйелерге өйдіу ханы хылжияқтара кені өйді біле, өте өйді біле үйелерге халғанан бара тұруға демін әрелдіақпын. Кини бу олоктон барыгыгер кинини тияк суулугар атаарыга буты кахайсыбатын государственный академиятыгер онтон тахар буттара ол селбах ки келбите бу зал ето бустулур ето мен ити апам багарым же Ксенофон Дмитриевич бу үлелиги камны хиддер отон элбеги оңур бут үлелебит ки хи тубу бу сидер бакка халдым ден туура инде комай бүтэ да бары да бу туура туугу меркылды бакка халлы типпетим ден мен онну барын үйдебеппин арайды кинигелерин бартын 16 томун бартын тахарар багаһын алагын билебин онна тугу сиппетим тугу кайбатым дирин үйдебеппин эвдеке горовна мен боллана манны кечик мен музыкант онно художник болбатым ден комоя бин ну конечно кини онно нахалакан жогурдаага те онно аңа жыл отуп бирис ке аңа жыл көрсөргө бу хеннере андрей алеша к
кыха Катя болонлар били. Орубна агаларын остолун эблихтер болоронго. Онна иннигер агаларнар жолкалак, онду остолтардан брахникти туактан би кихенлере иккеттүттөн өйөннөр олордоннор. Онна кини уже кыян хаңар батете. Уже онна хурьер эте болан баран били бошара уже туах неуверенной нехиле туганан. Олонна битегер хурбута бу хиенигер кыгер онна битүнү кин ардава диана тачча каймактарын ол сейра даве онно бети эте тухайын онно сурбута онно хурьергер хамай гланы мин хак битүн бу олох ухгулан хатар ки хиблигин бу почти бодой дуттан баран хатар ки ол гынан баран көп кичи менник билидле замета кумагага онно хурьергер вот ну ещё лучше бы тогда, потому что бля хакалы ты лугун была, где он кое-ян, я вот это сознание то лох туда хыпет, он ну ещё лучше бы тогда, он только ты эпитета. Если будем жить с Россией, то все будет хорошо, дед, битяга, а мы битяг тоже не делят. Он именно когда рыгана в том бу бытовой частный бу бять, но голорогар, эге ещё и доголором. Онну голорум иллях, голорум дуру байхэджинэнэн жоллах болун дебэкке. Өссе бүтін хақатын херен, бүтін Россиятын, бүтін бәйтін дойдутын тухнан. Ол онну ханала хытан. Онын чақчы, конечно, мен... Сүлде патриот кейін? Убайым әреде мен әппәппін, бұл чақчы сүді олхан. Киян дирин кейін. Күнді үйелдіптір, бүгін бігі сүрдәк күнді әқаз бейді бітігер чүгас кейі бітін. Ксенофон Дмитриевич Уткені үш сүрәк бітіттен, чақчы дағаны. Қаз бейді біт кені әқа, кені тұхынан үті өйді біл бүтін бүгін бұ беріге кәпсәті біт. Барғытыр барға мақтал болуқтың. Оныттың чақчы бұ сақа жинняқ сарына бігі келен аспыт. Ол күрдік кені соғымер үлете өсі дағаны. Салғы ұтчаққа бұл кейін әйге атарғаны тұрарғар бағыра бұд, кені ата аттанның. Оныттың білден тұрар кені үрветігер әтпетігерділі саға бұд норуыты, саға омук сарғыта сайынның. Болғымда дейін мақтана бұд, онтың күнді күрәшілер бұдін әйгіні келер бейіріге, есі үрақтан кетіға қала бұд. Керсе қай бейірі.